mawon, nggih barangkali butuh. Saya juga terima catering. Opor ayam, tahu kata telur, lala mangut. Ini kita kemas. Iya. Ini bumbunya sama enggak? Ini bumbunya sama ini sama. Oh, sama ya? Kalau opor udah nggak pedas, iya. Bisa mau pakai kalidas. Iya. Ayamnya pedes buatan gitu. Ayam kan boten. Santan gitu. Nanti pada sebentar goreng, rasa ini, sama gosong, ayam soya loyot sapi. Oh ini. Iya. Iya. Sengkol, ada urap, yang kira tinggi. Itu ada urap, lele nggih, Mas. Ini lele sama tahu. Itu daun paya. Terus dicatat dulu di situ kasir. Iya, Sirup nggak ada ya? Enggak, Kak. Orang sini yang tahu lagu gendong saya. Kita mau makan mangut lele yang di Nastari Coffee. Kalau kemarin kan kita udah makan mangut lele di Mbah Marto, Jogja. Nah ini mangut lele yang dari Nastari Coffee. Lihat, ini ada tahunya juga. Saya ngambil mangut lele sama tahu. Tahunya enak sih, saya pernah makan. Terus, loh, ternyata ada bonus kerupuk. Ini ada mirengnya di sini sama sayur apa tadi katanya itu koyoran. Ini mirengnya siapa tadi ngantol sini? Buku. Oh, Tapi pedes. oh, enggak lah. Nah ini kita lagi makan bareng keluarga. Kita di Nastari Coffee ini konsepnya makannya sambil piknik ini lesehan. Tiupin dulu, tiupin. Selamat Tadi makan. udah pesan minum, Mbak. Udah. Ini saking enaknya nyobain usaha merconnya, mangut lele sama tahunya belum makan. Wah bersepatu keringetan. Ham. Kalau kata hukum ham. Mau dikasih ini apa sih, ayam kampung apa? Tadi juga dia gue ngambil ayam kampung. Mau coba aja. Soalnya. Nah, ini saya nyobain daging maut lelenya. Ini bedanya sama yang di Jogja itu, ini cuma nggak pedas saja, cuma sama-sama diasapin. Apa lihat-lihat?
daging lelenya masih sama kulitnya yang diaspin. Enak rasa kuahnya. Nasinya habis, tinggal labuhnya. Boleh. Ini tahunya masih enak gak? Enak. Tahunya takut jatuh airnya. Ini enak betul. Tahunya empuk kan? Enak. Ya aku suka banget tahu sini. Mama. Kaya ko nga. Lu pada nggak nyobain mangut lelenya apa? Enak loh, ini nggak pedes. Aku mau nyobain juga. Gobios. Nah, kita cobain daging lelenya sama cabai ceris. Meronjos kayaknya ini. Iya. Ya. Saya pindah posisi di tempat yang lebih iup. Tinggal minum, tadi makanannya udah selesai. Kita mau nyobain teh mochinya. Kayaknya udah adem dari tadi. Masih hangat sih. Ini ternyata masih tawar. Nah, kita tinggal kasih gula. Ini pakai gula batu. Kita masukin. Aduk. Papa lihat kayak es krim. Es krim. Ini sini. Nah, duduk. Wah, Nah, itu Hugo lagi makan es krim. Tadi ternyata dia pergi, aku cari-cari beli es krim. Enak gak es krimnya? Enak. Beli rasa apa aja? Waduh, enak. Duduk ya, duduk sini, duduk. Duduk nak. Hugo makan es krim. Ada es krimnya juga di Nastari Coffee. Kita coba ya. Ini rasa apa ini Bunda? Atas stroberi, bawah matcha. Oh, rasa stroberi. Wah, Hugo suka sekali tuh. Saya juga mau nyobain deh yang stroberi sama matcha. Es krimnya enak. Ya udah beberapa kali kesini es krimnya selalu tutup. Nah, kali ini buka, Panas. jadi sekalian pengen nyobain Sini duduk ke sini. ada apa aja sih rasa es krimnya. Ish, Saya kira lagi tutup permanen karena beberapa kali, mungkin 3 kali kesini tuh tutup terus. Nah, ini di hari Minggu akhir pekan
ternyata skimnya buka ya. Ini Hugo umur 17 bulan ya, 16 bulan. Dia lagi apa, seneng-senengnya eksplor apapun, dipegang apapun, dicoba diobok-obok. Nah kita harus benar-benar jeli merhatiin ini sebagai orang tua. Minum. Papa minta lagi ya. Papa minta lagi tehnya ya. Oke. Yang ini sepoi-sepoi. Kecuk. Kita lagi piknik sekeluarga, jadi ngajak mbah juga, terus ngajak ada tetangga masih satu perempatan. Kita piknik di hari Minggu. Jadi di sini tuh ada banyak ya, entah sama teman, mungkin sama pacarnya, sama keluarganya, bahkan ada yang sambil belajar juga loh, nongkrong di sini makan sekalian belajar. Di sini tuh luas, ada banyak rumput-rumputan, terus juga ada karpet sama beanbag. Jadi kalau buat apa piknik keluarga terus bawa anak kecil bagus juga ya, buat dia belajar apa, sensorik. Jadi dia mau belajar jalan, belajar injek-injek rumput, lari ke sana kemari, itu ya seru juga melihat anak-anak kecil kayak gitu. Kayak boy. Izin foto ya ibu ya. Makasih. Ini ya. Aku suka ibu. Terima kasih. Gue habis makan apa tadi? Mireng. Cocon. Gue seneng ya, happy ya. Kita sekarang pulang. Yore, udah selesai makannya. Dadah. Mana dadanya? Dadah.